arkadaşlar. Bulaşık makinamız şu an çalışmıyor. Markası 9240L Arçelik. Evet, gösteriyorum ne gibi bir problem var. Evet, açılıyor. Böyle bir sesi var. Bilmiyorum, duyabiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Umarım duyuyorsunuzdur. Şimdi birkaç tavsiye var. İçini açmadan önce. Öncelikle reset atabilirsiniz. Nasıl reset atacaksınız? Genelde bulaşık makinelerinde bu hemen hemen aynıymış. Başta bekle butonuna 3-5 saniye basılı tutacağız. Şimdi daha sonra yanıp sönmeye başlayacak. Şöyle göstereyim. Evet, bakın yanıp sönmeye başladı. Şu an kendisine reset atıyor. Evet, şu an resetleniyor. Anladığım kadarıyla su alıyor. Aslında bunu yapmadan önce size gösterebilirdim. İçinde biraz su birikmişti. Reset atınca suyu atacak. Yani içinde su kalmayacak. Şimdi bir reset atsın. Daha sonra tekrar göstereyim. Arkadaşlar, reset attı. Daha sonra bu şekilde bitti diye gösteriyor. Şuradan kapatayım. Bir içini açalım bakalım. Evet, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde su yok. Tamamen suyu boşaltmış. Bu arada buradaki içine de bakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı var mı? İçinde bir şey kalmış mı haznede? Şöylece mesela bunu çıkarıp şu parçalara bakabilirsiniz. Herhangi bir şey var mı içinde diye. Evet, bizde hiçbir şey yok. Ben burayı da daha önce inceledim. Orada da bir şey yok. Herhangi bir hurma çekirdeği falan veya ne bileyim zeytin çekirdeği, öyle bir şey kaçmamış. Yani burası temiz. Sıkıntısı burayla alakalı değil gibi. Evet, reset dağıttık, gördünüz. Ama resetten sonra da çalışmıyor. Tekrar gösteriyorum. Reset'i attım. Açma kapamaya basıyorum. Evet, şu an Eco 50'de. Başlatıyorum, bakalım ne olacak. Bakın su alıyor şu an. Evet, şu an durdu. Devam etmiyor. Büyük bir ihtimal motoru başlamıyor. Evet, bir bekletiyorum. Evet, bakın içinde su var. İçinde şu an su var. Ama devam etmiyor. Tekrar başlatıyorum. Aynı ses tekrar çıkarıyor. Ben tekrar bir reset atıp içindeki suyu boşaltayım. Bakın yine aynı sesi veriyor şu an. Dinletmeye çalışıyorum. Evet. Ben tekrar resetleyeyim. İçindeki suyu boşaltayım. Makinenin içini açmam gerekecek. Evet, resetledim. Bazı arkadaşlar resetlediği zaman çözüldüğünü söyledi. Yani bulaşık makinesi tekrar devam ediyormuş. Bazı arkadaşlar da ya şalteri kapatıp açtıktan sonra çalıştığını veya prizi çıkarıp takıldığında tekrar bulaşık makinesinin devam ettiğini söylüyorlar. Ben bunları denedim ama maalesef olmuyor. Hem şalteri açıp kapattım defalarca, hem de prizi çıkarttım, tekrar taktım. Yine bulaşık makinesi devam etmiyor. Gördüğünüz gibi reset attığımda da devam etmiyor. O zaman içini açıp biraz içine bakacağız. İnşallah çözebiliriz. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesini açmadan önce evet, ızgaraları çıkardım. Onun haricinde şurada biriken suları falan iyice süngerle, bezle aldık. Yani kuru olmasına dikkat edin. Çünkü devirdiğiniz zaman her yer ıslanabilir. Bunu da söylemek istedim. Bazı arkadaşlar bunu çıkarırken zorlanabilir. Çok basit. Şunu kurtarmanız gerekiyor. Sadece şöyle yapıp
Sonra çekince gelecek. Burada da bir mandal var. Hani niye gelmiyor falan diye uğraşmayın. Sadece şunu şöyle yana doğru çevireceksiniz. Daha sonra gelecek. Alttaki zaten biliyorsunuz direkt çekince çıkıyor. Şimdi makinamızın sökülme işlemine başlayalım. Şöyle makinenin solunda ve sağında tezgah sabitlenmesi için vidalar bulunmakta. Bunları sökeceğiz. Arkadaşlar sağdaki ve soldaki vidaları çıkardıktan sonra şimdi bunu tezgahtan çekmemiz gerekiyor. Şimdi burada size bir bilgi vereceğim. Bakın şöyle bulaşık makinesinin altında şu tarzda vidalar var. Bunlar ne işe yarıyor derseniz bunlar arkadaki ayağın alçalması için. Mesela şurada bir ön ayak var. Aynısı arka tarafta da var. Bunu çevirdiğiniz zaman yavaş yavaş bulaşık makinesinin arka tarafı aşağı doğru gelecek. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Bakın bu iyice yanaşmış. Yani yukarısıyla mesafesi neredeyse sıfır. Bu çekerken biraz zorluk oluşturabilir. Bundan dolayı ben biraz arka tarafını alçaltacağım ve o şekilde çekmeye başlayacağım bulaşık makinesini. Hani bu aklınızda bulunsun. Şurada da var aynısı bakın. Burada zaten gösteriyor işte çevirdikçe yukarı çıkacak diye bir işaret var. Bilmiyorum gördünüz mü? Aynı şekilde burada da şöyle yapayım. Evet. Bakın bu tarafa doğru çevirdikçe ayağın yukarı doğru ilerleyeceğini gösteriyor. Yani yükseltilmesi manasında veya tam tersi. Bunu artık siz denersiniz. Ama böyle yapınca bulaşık makinesini tezgahınızdan kolayca çıkarabilirsiniz. Bakın dediğim işlemi yaptıktan sonra şimdiki mesafesine bakın. Şimdi rahatça artık bulaşık makinesini çekebilirim. Bu arada şalteri indirmeyi unutmayın. Aman sonra çarpılmayın. Evet arkadaşlar şimdi bulaşık makinesini yerinden çıkarttık. Şimdi yan çevireceğiz. Gördüğünüz gibi. Bir de içini açmadan önce de bakın şu arkada su giriş yeri var. Burada da bir filtre var. Bazen o filtrenin tıkalı olmasından dolayı da yani su almadığından makine çalışmıyor. Yani burayı da bir kontrol edebilirsiniz içini açmadan önce. Oradaki filtreyi temizleyebilirsiniz. Ben daha önce buna baktım ama maalesef orayla da alakalı değil. İçini açmamız gerekecek. Evet arkadaşlar devirdik şu an. Şimdi artık açacağız. Motorunun falan bulunduğu bölümleri açacağız. Filtrelerinin olduğu yerleri falan göreceksiniz. Şimdi bunu açmak için de bakın şuralarda tırnaklar var. Tırnakları bu şekilde yaparak açmaya başlıyoruz. Şu an açıldı. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Bu herhangi bir sızıntı falan olduğu zaman makinenin kapanmasını sağlıyor. Burada da sıkıntı yani bundan dolayı bulaşık makinesinin başlamadığı durumlar da olmuş. Ama gördüğünüz gibi benim makinemin altında herhangi bir sızıntı falan yok. Ama görüyorsunuz bakın bir akıntı var. Ve bu akıntı da şuradaki kondansatörden geliyor şu. Bakın ana motorun hemen üstünde bakın akmış zaten o. Büyük bir ihtimal onda bir sıkıntı var. Bir bozukluk var. Bu kondansatörü olmuş oluyor bulaşık makinesinin. Motorun başlamasına vesile oluyormuş bu kondansatör. Yani şunun çalışabilmesi için kondansatörün da aktif olması gerekiyor. Ben de görmüş olduğunuz gibi onda bir sıkıntı var. Zaten burada da görüyorsunuz akıntıyı. Herhalde ondan diye düşünüyorum. Daha önce şuradaki filtreyi açtım ben. Bununla ilgili videolar da var. YouTube'dan bulabilirsiniz. Bazen buraya işte zeytin çekirdeği, hurma çekirdeği gibi şeyler sıkışabiliyormuş. Bu ne işe yarıyor? Bu makinenin içindeki suyu boşaltmaya yarıyor. İçinde bir pervane var. Ben bunu kontrol ettim. Bunun içi temiz. Dışarıdan şöyle 20 liraya bir kondansatör aldım. Arçelik için. Bir yedek parçacı buldum. Oradan 20 liraya aldım. Bunun bir kalitelisi olanı daha varmış 40 liraya. Orijinal dedi. Ben ama bunu aldım. 20 lira. Bakalım deneyeceğiz. Evet arkadaşlar kondansatörü söküyorum şu an. Bakın bunlar şöyle çapraz bağlanıyormuş.
Aldığım kişi de söyledi. Gördüğünüz gibi çok akmış zaten bu. Bunda bir sıkıntı olduğu belli. Çapraz bağlandığını söyledi. Ya şuraya veya buraya gördüğünüz gibi. Ben şimdi çıkarıyorum onu. Evet, şu an bu halde. Tamam. Şimdi diğerini takacağım. Bakın diğeri de bu şekilde. Yeni aldım. İnşallah iş görür. Evet. Evet arkadaşlar, bağlıyorum şu an. Bismillah. Kırmızı sağdaydı. Evet, kahverengiyi de sol çapraza takıyorum. Sol çapraz. Evet, oturtturduğunuza emin olun. Şu an oldu gibi. Evet, şu an tekrar buraya monte edeceğim. Akmış sıvıyı da siliyorum arkadaşlar. Kondansatörü görmüş olduğunuz gibi taktık. İnşallah çalışacağını umuyoruz. Şu an geri kapatıyorum arkadaşlar. Bütün tırnaklarının girdiğine emin olun. Şimdi geri kaldıracağım ve deneyeceğiz. İnşallah çalışacak. Denemeyi yapmadan tekrar filtreleri taktım arkadaşlar. Hani içinde bir şey yok ama ne olur ne olmaz diye taktım. Bakalım şimdi deneyeceğiz. Şalteri de açayım. Evet arkadaşlar, inanın kondansatörü taktıktan sonra hiç çalıştırmadım. İlk defa sizinle beraber deneyeceğiz. İnşallah çalışır. Bakalım. Evet. Bismillah. Şu an su alıyor. Bir şeyler oluyor ama sanki çalışıyor gibi arkadaşlar. Sesini duyalım. Evet, daha önce sanki takılıyordu burada. Evet arkadaşlar, çalıştı çok şükür. Bir açıp bakayalım içine. Evet, gördüğünüz gibi suyu alıyormuş. Yani motor çalışmaya başladı. Arkadaşlar bakın, sesini duyuyorsunuz. Şakır şakır su alıyor arkadaşlar. Çok şükür çalıştı. Arkadaşlar, böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olur sizin için de. Eliniz biraz yatkınsa yapabilirsiniz. Yalnız sadece dikkatli olun, çarpılmayın. Şalteri kapatın her zaman çalışırken. Hani servise bir para ödememiş olduk. 20 liraya çok şükür kendimiz hallettik. Umarım faydalı olur. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Çok videom yok ama beğenirseniz beğen butonuna, yorumlarınız varsa alta yazarsanız ben size yardımcı olmaya çalışacağım.